Kei te rongo tonu te iwi o Tūhoe i te mamae whai muri iho i te whakaekenga o tō rātou rohe e ngā pirihimana mau pū, i runga i te whakapae he mahi whakatuatea i te mahia. Kei te āhua weherua ō rātou whakaaro ki ngā whakatau i puta ake i te Kōti Teitei o Tāmaki, engari e kotahi ana ō rātou whakaaro mō te hē o te mahi a ngā pirihimana ki a rātou. I te rohe o Tūhoe a Hinerangi Goodman i te rangi nei. He whakahāwea, he whakaiti, koirā hai tā tēnei o ngā māngai kōrero mō te whārua o Ruātoki. Ehara a Tame i te tangata kōhuru tangata. Ā, ehara, ā, mōhio tonu mātou, ā, ka tatū pēnei, ka tāwēwē rānei, ā, i runga i te mea, ā, kāre he kiko nā whakapae a te ture a te Karauna, ā, ki a Tūhoe. Ahakoa ko, ko Tame kei mua i te aroaro, i mua i te aroaro o te kōti, ana kua raru te kōti i ōna whakatau, ā, ki a au ko, ko te katoa o, o te whānau, ko te katoa o te hapū tērā, ko te whārua tonu o Ruātoki, ko Tūhoe tērā i mauherehia. Hei tā te whaea anō nei, arā kei te ora tonu te wairua o ngā whakamatakutanga me ōna kēhua i kōkirihia e te ture i ngā tau kua hipa. He akoranga kei roto, he mātauranga kei roto. Me kī, kua tae ki te wā me āta noho mātau nā, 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 nā pākeke, nā kaumātua, me wā tātou tamariki ki te āta whakatakoto i tētahi mahere. Nō reira, ka tāria tonuhia e mātou te kaupapa nei, ā, i runga i te mōhio, ā, ka, ka eke pai noa iho mātou. Tērā anō hoki ngā whakapae mō te kite i te whakapauhia o ngā manomano miriona tāra ki runga ki tēnei kēhi. Arā he koretake, he maumau moni. Ko te mea e tika ana ki ahau, me whakakore tēnei, tēnei kaupapa. Tuatahi, he maumau moni. Kua eke ki te kōrero a te matua tangata, kua noho te ture, mā te ture anō hei, hei patu. Ahakoa pēhea e kore a Tūhoe e piko. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.